Solomon lalai amli lala. Wolo lɛ he sane. Lala wiemɔi ni abua naa nɛɛ kɔɔ suɔmɔ he. Yɛ lala wiemɔi nɛɛ pii amli lɛ, nuu kɛ yoo miiwie, ni ekomɛi amli hu lɛ, yoo kɛ nuu miiwie. Yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ shishitsɔɔmɔi komɛi amli lɛ, gbɛi ni awo nɛkɛ wolo nɛɛ ji Solomon Lala, ejaakɛ nakai atsɛ lɛ yɛ Hebri Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ lɛ mli. Yudafoi tsɔɔ lala wiemɔi nɛɛ ashishi akɛ etsɔɔ naanyobɔɔ ni yɔɔ Nyɔŋmɔ kɛ ewebii ateŋ. Ni Kristofoi hu tsɔɔ shishi akɛ etsɔɔ naanyobɔɔ ni ka Kristo kɛ asafo lɛ teŋ. Naa wolo lɛ mlijaramɔi. Klɛŋklɛŋ Lala, no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku ni ji 7 lɛ nɔ. Ekɛ Lala ni ji enyɔ, no yɛ yitso 2, kuku ni ji 8, kɛyata yitso 3, kuku ni ji 5 nɔ. Ekɛ Lala ni ji etɛ, no yɛ yitso 3, kuku ni ji 6, kɛyata yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku. Lala ni ji ejwɛ, no yɛ yitso 5, kuku ni ji 2, kɛyata yitso 6, kuku ni ji 3 nɔ. Lala ni ji enumɔ yɛ yitso 6, kuku ni ji 4, kɛyata yitso 8, kuku ni ji 4 nɔ. Ekɛ naamuu lɛ, lala ni ji ekpaa, no yɛ yitso 8, kuku ni ji 5, kɛyata kuku ni ji 14 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Solomon Lalai amli lala lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Solomon Lalai amli lala nɛ. Klɛŋklɛŋ lala. Yoo lɛ. Ao, mina ni kulɛ obaashɔ minaa, ejaakɛ osuɔmɔ fe wein. Omui ni okpaa jeɔ ŋma naakpa. Ogbɛi jeɔ ŋma tamɔ nu ŋma ni afɔse ashwie shi. No hewɔ ni oblayei lɛ sumɔɔ o lɛ. Mimaŋtsɛ, ha manyiɛ osɛɛ, ha wɔye wɔhooyai kɛya opiai lɛ amli. Wɔɔnya ni wɔmii aaashɛ. Wɔɔkanfo osuɔmɔ lɛ fe wein. Ŋwanejee ko bɛ he akɛ no hewɔ yei lɛ sumɔɔ o lɛ. Nyɛ Yerusalem biyei, midiɔ nɛ, shi mihe yɛ fɛo. Midiɔ tamɔ kedar bui lɛ, mitamɔ muhɔi ni yɔɔ Solomon we lɛ. Kaakwɛ mi gaa yɛ dimɔ ni midiɔ kɛ hulu ni eshã mi hewɔ. Minyɛ bihii lɛ amlifu mi, ni amɛfee mi wein tromi anɔkwɛlɔ. Tsɛbelɛ mi diɛŋtsɛ minɔ lɛ, mikwɛɛɛ. Bo mɔ ni mitsui sumɔɔ, tsɔɔmɔ mi otooi alɛɛ he lɛ, kɛ he ni ohaa amɛbumɔɔ shwane. Mɛni hewɔ matamɔ mɔ ni tsomlɔɔ kɛtaoɔ yɛ onanemɛi atookui ahe? Nuu lɛ. Bo yoo ni ohe yɔɔ fɛo fe yei fɛɛ, kɛ oleee jɛi lɛ, bo lɛ ja tookui lɛ asɛɛ mɔ kɛya, ni oyalɛ abotiabii lɛ yɛ tookwɛlɔi abui lɛ amasɛi. Misheɔ nyɛ. Mikɛ bo toɔ okpɔŋɔi ni yɔɔ Farao shwiilii lɛ ateŋ eko he. Odabii yɛ fɛo kɛ wulamɔ nii. Okuɛ hu yɛ fɛo kɛ jwinei ni atsɛrɛ. Wɔbaafee shika he wulamɔ nii ni akɛ jwiɛtɛi ehlɔ mli wɔha bo. Yoo lɛ. Beni maŋtsɛ kã ekpasa mli lɛ, belɛ minua trɛ lɛ miije ŋma. Misuɔlɔ lɛ he jeɔ ŋma krɔbɔɔ kɛji ekã mifufɔi ateŋ lɛ. Misuɔlɔ lɛ tamɔ ŋaŋ fɔfɔi yɛ En-Gedi wein tromi lɛ amli ha mi. Nuu lɛ. Naa, ohe yɛ fɛo, mishienyɛ. Naa, ohe yɛ fɛo. Ohiŋmɛii tamɔ okpo hiŋmɛii. Yoo lɛ. Naa, ohe yɛ fɛo, misuɔlɔ, ohe yɛ akɔnɔ hu. Jwɛi-fɔ ji wɔsaa ni wɔkãa nɔ. Wɔtsuŋ piaŋi lɛ tsenedru ni, ni wɔŋmɔŋmloi lɛ sɛsɛo ni. Yitso 2. Mi lɛ, Sharon fɔfɔi ji mi. Miji jɔi amli oflɔ fɔfɔi. Nuu lɛ. Bɔ ni oflɔ fɔfɔi yɔɔ yɛ ŋmei ateŋ lɛ, nakai mishienyɛ yɔɔ yɛ oblayei ateŋ. Yoo lɛ. Bɔ ni akututso yɔɔ yɛ kooŋtsei ateŋ lɛ, nakai misuɔlɔ yɔɔ yɛ oblahii ateŋ. Miishɛɛ mikɛtaa ehɔɔŋ, ni eyibii lɛ ŋɔɔɔ minaa. Ekɛ mi ba shia ni aŋmɛ okplɔ yɛŋ, ni ekɛ suɔmɔ aflaŋaa ha minɔ. kɛ wein yibii ni aka lɛ fã kɛ fã awaje mi, kɛ aduawai ajɔɔ mitsui he, ejaakɛ suɔmɔ ewo mi hela. Mina ni kulɛ enine abɛku hɔ miyitso shishi, ni ekɛ enine jurɔ efua mi atuu. Nyɛ Yerusalem biyei, mina soŋai kɛ ŋanɔ ofroteyei akɛ, nyɛkagbaa wɔsuɔmɔ nɛɛ naa, nyɛkatsiaa ehiɛ kɛjɛɔ wɔmli, kɛyashi lɛ diɛŋtsɛ etsui aaatɔ. Lala ni ji enyɔ. Yoo lɛ. Minu misuɔlɔ lɛ gbee, naa, eeba, eehuru yɛ gɔji lɛ anɔ, ehiɛ foi waa yɛ gɔŋkpɔi lɛ anɔ. Misuɔlɔ lɛ tamɔ soŋai loo ofrote oblanyo. Naa, edamɔ wɔgbogbo lɛ sɛɛ, eekwɛ samfɛji lɛ amli ŋgaa, eefli kɛmiitsɔ samfɛji fɔji lɛ amli. Misuɔlɔ lɛ kɛɛ mi akɛ, Nuu lɛ. Misheee nyɛ, mimɔ ni he yɔɔ fɛo, tee shi ni oba wɔtee. Shi naa, fɛɛmɛi lɛ eho etee, nunumɔ be lɛ sɛɛ efo kwraa. Fɔfɔi egba yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, lala be lɛ eshɛ, ni anuko sɔɔkpo gbee yɛ wɔshikpɔŋ lɛ nɔ. Agba mitso mli woyibii, ni waintsei lɛ hu egba afofro kɛ ŋma. No hewɔ lɛ misuɔlɔ, tee shi ni oba wɔtee. Bo ji mimɔ ni he yɔɔ fɛo. Mikosɛɛ okpo ni hiɔ tɛsaa fɔjiaŋ yɛ gɔŋ grɔŋŋ hɔɔŋ. Ha mana ohiɛ, ni manu ogbee, ejaakɛ ogbee ŋɔɔ, ni ohiɛ hu yɛ fɛo. Nyɛmumua osɔi lɛ, osɔi bibii ni fiteɔ wein trom mli lɛ, ejaakɛ wɔwaintsei lɛ egba afofro. Yoo lɛ. Minɔ ji misuɔlɔ lɛ, ni lɛ hu enɔ ji mi. Elɛɔ etoi lɛ yɛ oflɔfɔi ateŋ. Ku osɛɛ misuɔlɔ tamɔ soŋai loo ofrote oblanyo yɛ beta gɔji lɛ anɔ. Ni oba dani je atsɛre ni duŋ alaaje. Yitso 3. Beni mika misaa nɔ nyɔɔŋ lɛ, mitao mɔ ni mitsui sumɔɔ lɛ, mitao lɛ, shi minaaa lɛ, mitsɛ lɛ, shi ehereee mi nɔ. Agbɛnɛ mate shi mayakpa maŋ lɛ mli gbɛjegbɛ kɛ blohuiaŋ mayatao mɔ ni mitsui sumɔɔ lɛ lɛ. Mitao lɛ, shi minaaa lɛ. Bulɔi ni buɔ yɛ maŋ lɛ mli lɛ na mi. Mibi amɛ akɛ, ani nyɛna mɔ ni mitsui sumɔɔ lɛ lo? Miho amɛhe fioo pɛ, kɛkɛ ni mina mɔ ni mitsui sumɔɔ lɛ. Mimɔ emli, ni miŋmɛɛ ehe kwraa kɛyashi mikɛ lɛ ba minyɛ we lɛ, kɛtee minyɛ mɔ ni fɔ mi lɛ sɛɛ tsuŋ. Nyɛ Yerusalem biyei, mina soŋai kɛ ŋa nɔ ofrote akɛ, nyɛkagbaa wɔsuɔmɔ lɛ naa, ni nyɛkatsia ehiɛ kɛjɛ wɔmli, kɛyashi be ni lɛ diɛŋtsɛ etsui aaatɔ. Lala ni ji etɛ. Yoo lɛ. Mɛni ji nɔ ni jɛ ŋa lɛ nɔ baa tamɔ lasu kusuu ni teɔ shi nɛɛ? Namɔ nɛ ni maa kɛ krɔbɔɔ kɛ jarayelɔi atsofai srɔtoi fɛɛ jeɔ ŋma yɛ ehe nɛɛ? Naa, Solomon ji mɔ ni atere yɛ akpakai lɛ amli lɛ. Asraafoi kakabai 60,000 ni jɛ Israel kakalɔi ateŋ lɛ ebɔle ehe. Amɛ fɛɛ kwa amɛmia kɛ tawuu klantei, ni amɛhe esa kɛ tawuu. Mɔ fɛɛ mɔ klante ŋmɔ ehe yɛ nyɔɔŋtuamɔ hewɔ. Maŋtsɛ Solomon kɛ Lebanon tsei fee akpakai ha ehe. Ehe tsei lɛ akɛ jwiɛtɛi fee. Emli kpasamɔ nɔ lɛ akɛ shika fee. Emli sɛi lɛ akɛ mama afaseo ha he. Yerusalem biyei lɛ kɛ suɔmɔ wula emli gbɛ lɛ. Nyɛ Zion biyei, nyɛjea kpo nyɛbakwɛa Maŋtsɛ Solomon kɛ akekre ni enyɛ kɛfi lɛ yɛ eyoo kpeemɔ gbi kɛ emlifilimɔ gbi lɛ nɔ lɛ. Yitso 4. Nuu lɛ. Naa, ohe yɛ fɛo, misuɔlɔ. Naa, ohe yɛ fɛo. Ohiŋmɛiiaŋ kpɔlɔɔ kɛ suɔmɔ, tamɔ okpo hiŋmɛii kɛtsɔɔ hehaa nɔ lɛ mli. Oyitso lɛ bua onɔ tamɔ abotiaa akuu ni bua shi yɛ Gilead gɔji lɛ ahe. Onyanyɔji yɔɔ futafuta tamɔ gwantɛŋi ni aku amɛhe tswɛi ni aju amɛhe. Amɛ fɛɛ kwa amɛfɔfɔɔ enyɔnyɔɔnyɔ ni eko eko gboko. Onaabu tamɔ kpaa tsuru, ni onaabu yɛ fɛo kɛ wiemɔ. Odabii yɛ ohehaanɔ lɛ mli tamɔ maŋo tsuru. Okuɛ tamɔ David mɔɔ ni kwɔ, ni ato tawuunii yɛ mli lɛ. Ni tawulɔi atsɛŋii bibii kɛ ewuji tsotso shi yɛ mli fɛɛ tamɔ kuɛnii. Ofufɔi tamɔ soŋaibii enyɔ, tamɔ ofrotebii haaji ni yeɔ nii yɛ oflɔ fɔfɔii ateŋ. Mayatee mihe yɛ mire gɔŋ lɛ nɔ, ni mayashara shi yɛ krɔbɔɔ gɔŋkpɔ lɛ nɔ kɛyashi beyinɔ ni je aaana ni hiɛ aaabu. Mishiɛ nyɛ, ohe yɛ fɛo kɛ mɔshi, kpako kpako bɛ ohe. Minyɛmforo, okɛ mi ajɛ Lebanon, okɛ mi ajɛ Lebanon ni wɔya. Jɛɛ Amana gɔŋ lɛ yiteŋ oba, jɛɛ Senir kɛ Hermon gɔji lɛ anɔ. Jatai kɛ mlaŋtswi ashihilɛhe lɛ, oba ni wɔtee. Minyɛmi yoo, minyɛmforo, oŋɔ mitsui. Okɛ okwɛmɔ ni okwɛ mi shi kome kɛ ojarawatɛ kome ni yɔɔ okuɛnii lɛ mli lɛ eŋɔ mitsui kwraa. Minyɛmi yoo, minyɛmforo, osuɔmɔ yɛ akɔnɔ. Osuɔmɔ lɛ ŋɔɔ aahu fe wein. Omui lɛ jeɔ ŋmaa aahu fe tsofakɛŋmɛi srɔtoi fɛɛ. Minyɛmforo, onaabu tsereɔ woshwieɔ shi. Wo kɛ fufɔ yɛ olilɛi shishi. Ohe bo mli ŋma tamɔ Lebanon ŋma. Minyɛmi yoo, minyɛmforo lɛ, etamɔ trom ni aŋmɛ naa, etamɔ abɔɔ ni aŋmɛ naa, etamɔ nu hiŋmɛi ni toiɔ ni asɔɔ naa. Otsei fɔbii lɛ tamɔ trom ni maŋo tsei yɔɔ mli, ni amɛwoɔ yibii srɔtoi ni yɔɔ fɛo naakpa tamɔ kɔfɛ fɔfɔi kɛ nardo fiaa. Trom ni nardo kɛ safran kɛ kalamon kɛ sinamon kɛ krɔbɔɔ tsei fɛɛ kɛ mire kɛ aloe kɛ tsofakɛŋmɛi titri lɛ fɛɛ kwɛɔ yɛ omli. Bo ji abɔɔ ni nu hiŋmɛi kɛ wala nubu yɔɔ omli. Fai ni hoɔ kɛjɛɔ Lebanon ji bo. Yoo lɛ. Bo, kɛ oyigbɛ kɔɔyɔɔ, ohiɛ atsɛ, ni bo, wo oyigbɛ kɔɔyɔɔ, ba ni obatswa yɛ mitrom lɛ mli, koni anu omli ŋma gblaŋ lɛ yɛ hei fɛɛ. Ha misuɔlɔ lɛ aba ebɔɔ lɛ mli, ni ebaye etsei ayibii ni hi fe fɛɛ lɛ. Yitso 5. Nuu lɛ. Minyɛmi yoo, minyɛmforo, miba mitrom lɛ mli, mibua mimire kɛ tsofakɛŋmɛi anaa. Miiye miwo agbaku kɛ emli wo lɛ, miinu miwein kɛ mifufɔ lɛ. Yoo lɛ. Minanemɛi, nyɛyea ni nyɛnua, ni nyɛ suɔlɔi, nyɛnua ni nyɛtɔrɔa. Lala ni ji ejwɛ. Yoo lɛ. Beni miwɔ lɛ, mitsui hiɛ ka. Naa, mishiɛntsɛ miishi shinaa lɛ, minyɛmi yoo, misuɔlɔi. Nuu lɛ. Miko sɛɛ okpo, misuɔlɔ ni fe fɛɛ. Bɔ efɔ miyitsei ahe fɛɛ. Miyitswaa kukrui lɛ eyi obɔ kɛ nyɔɔŋbɔ. Yoo lɛ. Mijie mitade lɛ, mɛni hewɔ mawo ekoŋŋ? Mifɔ minaji ahe, mɛni hewɔ mawo amɛhe muji ekoŋŋ? Misuɔlɔ lɛ kpɛ enine mli ekɛ mɔ krɔkrɔ lɛ mli, kɛkɛ ni mitsui tswa kɛ miishɛɛ. Mite shi ni miyagbele misuɔlɔ lɛ. Mire tsere yɛ miniji ahe, mire ŋlɛŋlɛ tsere yɛ miwaobii ahe shwie shinaa krɔkrɔ lɛ nɔ. Shi beni migbele misuɔlɔ lɛ, etsɔ ehe etee momo. Mishwe akɛ manu egbee. Mitao lɛ, shi minaaa lɛ. Mitsɛ lɛ, shi ehereee mi nɔ hu. Bulɔi lɛ na mi beni amɛnyiɛ amɛbuɔ yɛ maŋ lɛ mli lɛ. Amɛtswia mi nii ni amɛpila mi. Gbogbo nɔ bulɔi lɛ shɔ mihiɛhaa nɔ lɛ. Nyɛ Yerusalem biyei, nyɛwoa mi shi veveeve akɛ, kɛji nyɛna misuɔlɔ lɛ, nyɛkɛa lɛ akɛ, suɔmɔ ewo mi hela. Yei lɛ. Bo yoo ni ohe yɔɔ fɛo fe yei fɛɛ, mɛni osuɔlɔ lɛ kɛfe suɔlɔ kroko hewɔ ni obiɔ akɛ wɔwo shi veveeve nɛɛ? Yoo lɛ. Misuɔlɔ lɛ he yɛ fɛo, ni ehe wolo ka. Esoro lɛ yɛ mɛi akpei 10 he. Ehiɛ tsuɔ oo, eyitswɛi edrɔdrɔi, ni ediɔ tamɔ kwaakwaalabite. Ehiŋmɛi tamɔ fai ahe okpoi ahiŋmɛi, okpoi ni amɛju amɛhe kɛ fufɔ, ni amɛdamɔ fai atoi. Edabii tamɔ tsofakɛŋma akofii ni mli je ŋma, Enaabu yɛ fɛo tamɔ oflɔ fɔfɔi ni efɔ kɛ krɔbɔɔ ŋlɛŋlɛ. Eniji yɛ fɛo, ni ewo gai ni ojarawatɛ tara mli. Egbɔmɔtso tamɔ nɔ ko ni akɛ shuɔwu fee, ni akɛ safiro etara he. Eshwɔji tamɔ alabastra akulashiŋ, ni mamɔ shika nibii anɔ. Eje agbo tamɔ Lebanon gɔŋ lɛ, ni eje oblaŋ tamɔ Lebanon tsenedru tso lɛ. Edaaŋ wiemɔ ŋɔɔ naakpa, ni enɔ fɛɛ nɔ yɛ akɔnɔ. Naa, nyɛ Yerusalem biyei, bɔ ni misuɔlɔ, mishieŋtsɛ lɛ yɔɔ nɛ. Yitso 6. Yei lɛ. Bo mɔ ni ohe yɔɔ fɛo fe fɛɛ yɛ yei ateŋ, nɛgbɛ osuɔlɔ lɛ tee? Nɛgbɛ osuɔlɔ lɛ tsɔ koni wɔkɛ bo fɛɛ ayatao lɛ? Yoo lɛ. Misuɔlɔ lɛ etee etrom lɛ mli, yɛ etsofakɛŋma akofii lɛ ahe, koni eyalɛ etookui lɛ yɛ jɛi, koni etsɛrɛ oflɔ fɔfɔi hu. Misuɔlɔ lɛ nɔ ji mi, ni mi hu minɔ ji lɛ, lɛ mɔ ni lɛɔ etooku lɛ yɛ oflɔi fɔfɔi ateŋ lɛ. Nuu lɛ. Mishienyɛ, ohe yɛ fɛo tamɔ Tirza maŋ, ni ohe yɛ akɔnɔ tamɔ Yerusalem. Ohe yɛ gbeyei tamɔ tabilɔi ni hiɛ aflaŋai. Tsɔ ohiɛ oto afã, ejaakɛ ohiŋmɛi gbaa minaa. Oyitswɛi tamɔ abotia akuu ni miikpeleke Gilead gɔji lɛ ahetswɛi. Onyanyɔji yɔɔ futaa tamɔ gwantɛŋi ni aju amɛhe, ni amɛ fɛɛ kwa amɛfɔfɔɔ enyɔnyɔɔnyɔ, ni amɛteŋ ekome folo gboko. Odabii yɛ fɛo tamɔ maŋo ni etsu yɛ ohiɛhaa nɔ lɛ mli. Maŋtsɛ aaahi maŋnyɛmɛi 60, kɛ hemɛi 80, kɛ oblayei ni aleee amɛyibɔ moŋ nɛ. Shi mɔ kome pɛ ji misuɔlɔ, ni ehe yɛ fɛo tamɔ okpo. Enyɛ suɔmɔ bi kome ji lɛ. Enyɛ enaaa kpa ko yɛ ehe. Oblayei lɛ na lɛ, ni amɛna ehe miishɛɛ. Maŋnyɛmɛi kɛ lumɛi jie eyi. Namɔ pueɔ tamɔ leebi hulu nɛɛ, ni ehe yɔɔ fɛo tamɔ nyɔɔŋtsere, ni ehe tse tamɔ hulu, ni ehe yɔɔ gbeyei tamɔ tabilɔi ni hiɛ aflaŋai nɛɛ? Mikpeleke shi kɛtee tsooyibii atrom lɛ mli koni mayakwɛ jɔɔ lɛ mli jwɛi frɔŋfrɔŋ lɛ. Mitee koni mayakwɛ akɛ wein tsei lɛ kɛ maŋo tsei lɛ hu egba fuflu lo. Beni mihɛleɔ shi lɛ, naa mi, ni mita shwiili mli, ni miyɛ misuɔlɔ lɛ masɛi. Yei lɛ. Ku osɛɛ, ku osɛɛ, bo Shulam yoo, ku osɛɛ, ku osɛɛ koni wɔkwɛ o. Yoo lɛ. Mɛni hewɔ nyɛbaakwɛ Shulam yoo? Te aaafee tɛŋŋ majojo enyɔ hu? Yitso 7. Nuu lɛ. Bo lumɔ biyoo, onaji afaamɔi yɛ otokotoi amli yɛ fɛo naakpa. Oshɔji yɛ fɛo tamɔ jwinei ni ŋaalɔ nukpa kɛ eniji fee. Olaŋmɔ tamɔ likɔlikɔ kokroo ni wein ni ŋɔɔ etako yɛ mli dã. Omusu tamɔ ŋmaakuu ni akɛ oflɔ fɔfɔi etsɛrɛ he. Ofufɔi tamɔ ofrotebii enyɔ loo tamɔ soŋaibii haaji. Okuɛ kɛ tamɔ shuɔwu mɔɔ. Ohiŋmɛi tamɔ Heshbon kpaakpoi ni yɔɔ Bat Rabim maŋ lɛ agbo lɛ he lɛ. Ogugɔ yɛ fɛo tamɔ Lebanon mɔɔ, ni kwɔ ni hiɛ kwɔɔ Damaskus gbɛ lɛ. Oyitso ni mɔɔ nɔ tamɔ Karmel gɔŋ. Oyitswɛi akuklui tamɔ mama afaseo. Oyitswɛi fɛo lɛ ŋɔɔ maŋtsɛ nom. Mishienyɛ, ohe yɛ fɛo, ni ohe yɛ akɔnɔ akɛ nɔ ko. Oje oblaŋ tamɔ tɛŋ, ni ofufɔi tamɔ ŋmɛdrui. Mikɛɛ, makwɔ tɛŋ lɛ, ni mamɔmɔ eniji lɛ amli. Ao, minɔ afufɔi tamɔ weintso yibii ŋmɛdru, ni mumɔ ni jɛ ogugɔ mli jeɔ ŋma tamɔ aadɔŋ. Yoo lɛ. Mina ni onaa shwɔmɔ ŋɔɔmɔ tamɔ wein kpakpa fe fɛɛ, ni tsɔɔ naabu kɛ nyɔnyɔɔŋ teŋ kɛyaa musuŋ tɔɔ. Mi lɛ, misuɔlɔ lɛ nɔ ji mi, ni mi ji mɔ ni eshweɔ. Misuɔlɔ, ba ni wɔtee ŋa lɛ nɔ ni wɔyato gbɔ yɛ akrowai lɛ amli. Ha wɔte shi maŋkɛ mra ni wɔya wein tromi lɛ amli, ni wɔyakwɛ akɛ wein tso lɛ miifrɔke ni egba afuflu, ni maŋo tsei lɛ hu egba afuflu lo. Jɛi mi kɛ misuɔmɔ baaha bo yɛ. Ao, misuɔlɔ suɔmɔ yibii lɛ miije ŋma, ni tso yibii ni jara wa srɔtoi fɛɛ yɛ wɔshinaa lɛ shi. mikɛ emɛmɛji kɛ ehei fɛɛ eto eha o. Yitso 8. Ao, mina ni kulɛ minyɛmi nuu ni ye minyɛ fufɔ ji o. Kulɛ, kɛ mina o yɛ agbo naa ni mishɛ onaa lɛ, mɔ ko shwaŋ mi po. Kulɛ manyiɛ ohiɛ kɛya minyɛ we lɛ. Manyiɛ ohiɛ kɛya minyɛ awo ni fɔ mi sɛɛ tsuŋ, ni maha o wein ni jeɔ ŋma onu, ni tamɔ magranata daa. Mina ni kulɛ miyitso tsɔle enine abɛku, ni ekɛ eninejurɔ efua mi atuu. Nyɛ Yerusalem biyei, miwo amɛ shi veveeve akɛ nyɛhosoŋ misuɔlɔ lɛ, ni nyɛkatsia ehiɛ hu kɛyashi be ni lɛ diɛŋtsɛ esumɔɔ. Lala ni ji ekpaa. Yei lɛ. Namɔ ji yoo nɛɛ ni jɛ ŋa lɛ nɔ baa ni ekɛ esuɔlɔ ela kɛbaa nɛɛ? Mi mitsi ohiɛ yɛ akututso lɛ shishi. Jɛi ji he ni onyɛ kɔmɔɔ yɛ, jɛi onyɛ ni fɔ o lɛ kɔmɔɔ yɛ. Yoo lɛ. Saa omɔ minaa owo otsui mli tamɔ adikiɔ ninehe lɛ. Okɛ yoo ko yoo ko akala, ja mi pɛ. Ejaakɛ suɔmɔ he wa tamɔ gbele, ni awuŋayeli hu yi wa tamɔ gbele. Ehereɔ tamɔ la, ni etsoɔ grigri. Nu babaoo po nyɛɛɛ suɔmɔ agbe, ni nu afua tete nyɛɛɛ lɛ ashiu. Kɛji mɔ ko ŋɔ eshia nɔ fɛɛ nɔ eha ekɛmiihe suɔmɔ lɛ, ŋmɔ abaaŋmɔ lɛ. Yoo lɛ nyɛmimɛi hii lɛ. Wɔnyɛmi yoo fioo ko ni ejeko fufɔ. Mɛni wɔɔfee wɔha wɔnyɛmi yoo nɛɛ, gbi ni aba akɛ abatsɛ ehebaa lɛ? Eji gbogbo ji lɛ kulɛ. Wɔɔma jwiɛtɛimɔ ni kwɔ wɔmɛi nɔ. Eji shinaa ji lɛ kulɛ. Wɔkɛ tsenedru tsei ŋmoŋmlo aaha ehe. Yoo lɛ. Mi lɛ, gbogbo ji mi, ni mifufɔi mamɔ shi tamɔ mɔji, ni yɛ misuɔlɔ lɛ hiɛ lɛ, mitsui nyɔɔ mimli, ni minaa hejɔlɛ. Nuu lɛ. Solomon yɛ wein trom ko ni atsɛɔ jɛi Baal Hamon. Ekɛ wein trom lɛ ha mɛi ni amɛhu mli. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ woɔ jwiɛtɛi kukuji 1000 akɛ adɔde. Miwein trom, ni ji mi diɛŋtsɛ minɔ lɛ, mikome minɔ ni. Bo Solomon, oona 1000 lɛ, ni mɛi ni ji apaafoi lɛ aaana 200. Ao, bo mɔ ni oyɔɔ abɔi lɛ amli, minanemɛi lɛ miibo ogbee toi. Ha mi hu manu ogbee lɛ. Yoo lɛ. Ohe afee oyaa, misuɔlɔ. Ofoi awa tamɔ sɔŋai, tamɔ ofrote oblanyo yɛ tsofa-kɛ-ŋma gɔji lɛ anɔ. Solomon lalai amli lala lɛ, enaagbee nɛ. Toibolɔ, shi kulɛ nɛkɛ wolo nɛɛ, esa ni mana nuu kɛ yoo ni akane, koni eshishinumɔ ajije faŋŋ. Shi hee abaaa ni. Hii lɛ ni mina ni amɛle Ga kanemɔ, amɛbɛ deka. Ni oblahii lɛ hu ni kulɛ manyɛ manyɛ amɛnɔ ni amɛkɛ mi akane lɛ, amɛ hu Ga kanemɔ, amɛnaaa naa. No hewɔ mia mihiɛ, ni bɔ ni mina lɛ ji bɔ ni obo toi nɛ. Wɔkɛ shidaa baaha Yehowa. Amen.